Ripengrang, na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na, dakemna da·alde na·simangni dabiate ian na·simang nikna gita man·enga, ino fridge-rang donga, una agreba washing machine-rang donga, una agreba smart TV, ia somoide World Cup-ni somoi ong·nasiengjok, cricket World Cup donga ne. October-ni 5 tarikonin World Cup donga, na·simang Android TV-rangko ra·na skoba man·gen, smart TV ine aganamo Android-ni TV-kode. Iano smart TV-ko ra·na kama, ma na·simang air cooler ua fan-rangko ra·na kama, ma maidakgipako ra·na ka, ino gimik bostuan donga. Na·simang ianona re·baemingna, na·simang ra·genchim ong·ode, angni channel-ni through re·bagenchim ong·ode, na·simangna discount-rangba dongana. Ia Dudhnoi ne, anga da·o Dudhnoio shooting ka·enga. Ia electronic dokano. Dakemna na·simangna da·o iano mai mai bosturang donga, uko na·simangna mesokna gita am·enga. Video-ko first-oni bon·aona nibo, unosa na·simang ma·sigen, mitamrangkode anga price-rangkode aganna gita jamangnaba donga. Indiba na·simang malikko call ka·e singna gita man·gen, anga screen-oba phone number on·atgen. Unbaksanaba description-oba anga phone number-ko on·atgen ne. Na·simang ango sing·e roana batede, mitamkode angaba aganna gita jamangainigimin. Na·simang malikko call ka·e sing·ataibo, bide Garo man·a, da·o malikkoba gronggen. Binoba sing·anggen, discount-rang dongama dongjama, maibarako offer-rang dongama dongjama, gimikkon sing·anggen. To an·ching joljol video-ko niangna. Dakemna nikna gita man·enga, da·o ia mama donga, ia dokan malik. Iano na·simang re·bagenchim ong·ode, angni channel-ni through re·bagenchim ong·ode, bia aganenga, discount-rangkoba man·genna. Una agreba bino sing·anggen, ianora, nang·ni dokanora mai mai dako bosturangko man·gen, electronic bosturangko? Electronic bostu ango maiba donga, air cooler donga, acha, aro? Fridge donga, smart TV donga, Android TV donga, uni ja·mano micro oven donga, vacuum cleaner man·aigen. Aro uni ja·mano mixer grinder-ba donga, juicer donga. Gimik bostu donga, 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 electronic bostu maximum man·aigen aro. Gimikkon man·genna ino fridge-rangna agreba, smart TV gimikkon man·genna aro washing machine donga, washing machine donga be. Washing machine donga inenga bia. Na·simang angni channel-ni through minge re·bagenchim ong·ode bia discount-koba on·gen inenga, on·ara on·gen? On·aigen, on·aigen. Maina on·ja? Acha, discount dongamo? Enden-de discount dongaigen, aro nang maiba gita re·baode aro bang·e kana man·gen. Discount. Nibo pera angni channel-ni through re·baode discount-rangba dongpengana. Oi, on·aigen. Unigimin tarakbomo, World Cup-rang sokbaenga, TV ra·giparangde tarakbojok. Ino smart TV-rangba bang·a. Dal·a dal·aba donga. Oe, bang·a, da·o sing·anggen damrangko ne, mingkolpak mamao sing·anggen, bia agananggen. Unbaksanaba, na, maiba ia, habi jabi bosturangniba warranty-ba dongama ino? Dongaigenba. Warranty company warranty dongaia. Una agreba, dingtang discount-rangba dongpengama ia, maina agana. Ia da·ororo somoi, offer-ni somoi ong·enganigimin na. Oi, oi, puja offer special cholenga. Mai badia badia offer man·gen? Ode fridge-o man·aigen, TV man·aigen. Ong·ja badia Samsung ma, maima? Ada, ode Samsung on·anga, ja·mano LG-ba on·aigen, on·aigen. De, ripengrang, da·ode na·simang knaha, malikba bilongen kusi ong·aia, angni channel-ni through re·baode on·genna discount. Da·ode an·ching iano dongenggipa price-rangko sing·anggen, baita damni donga fridge-rangara, aro baita discount ka·gen, uarangko sing·jojolangainok. Ian na·song nikna gita man·engamo, ia fridge-rang ino bang·a, da·o price-ko sing·ana gita am·enga, iani features-rangara mai donga, warranty dongama dongjama, uarangko gimikkon sing·anggen, da·o ia fridge-ni gimin aganangbo mamana, iani damara baita ong·gen, mai dako company fridge? Iade LG-ni ong·gen. LG-ni mo? Bilsi 10-ni warranty dongenga. Bilsi 10 warranty. Uni ja·mano ia 100 voltage-oba jakkalna man·aia. Nigimin? Touch screen donga. Wi-Fi-chi soligen. Acha. Comfortable model. Mobile-chi? Mobile-chi smart inverter system. Acha, acha. Dakemna iani compartment-koba nina, oi, nama, bia bang·e man·aia. Oh, ino habi jabi dona gita man·gen ia, nibo compartment-rangko. Mane de, iano de na ice tarina man·amo. Iade ice tarigijaba mane convert ka·na man·gen aro. Acha, acha. Iakoba na ice kam ka·na man·gen, convertible dongaia aro. Iani ia company-ara maini gipachim? LG. LG company. Iani damara baita ong·gen? Iade MRP donga 48,000. 48,000. Discount ong·gen. Angni channel-ni bo through, angni channel through. Bang·e discount ong·gen anga. Chinta dongja. Dakemna iako angna chongmo mamana ia. Jerangan angni video-ko niengachim, na·simang nigiparang angni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, notification-ko sikdepbo ne. Dakemna an·ching da·o joljol video-ko niangpaina. Iade Whirlpool-ni one star-ni ong·gen. Iani features-rangara mai korong? Iade mamung khali, simple. Simple sa iade. Simple fridge. Ekdom simple ong·gen. Damba komia iade. Iani damara baita ong·gen? Iani dam donga 31,900. 31,900, aro inira baita bilsina warranty donga? Bilsi 10 iaba, bilsi 10 warranty donga. 10 years warranty dongana ne. Dakemna ia Godrej ma mai? Godrej iade. Godrej na? Double door Godrej-ni ia. Iaba on·tisa dam komi man·aia, man·ode. Iaba dam komina on·tisa komi kal·ana. Iani compartment-rangkoba nibo ia na·sona mipatni Godrej-ko. Iaba one iade 31,000 MRP donga. 31,000. Iano discount man·aigen aro. Discount man·gen, dakemna ia gipinrangkoba niangkuenga. Iade LG-ni. LG-ni. Degimna iani damara baitara ong·gen? Iani dam donga 26,900, uno discount man·gen. 26,900 mo, LG. LG. Iani features-rangara maidake? Iade single door-on dal·a size. 235 liter ong·gen aro. 35 liter. 235 liter. Dal·a aro, biap dal·a ekdom. Agre bostu donna man·aha aro. Ia biap dal·bebea nibo na·simang. Double door-ni bate biap dal·a. Double door-na bate iachiba dongkuenga. Kamarangchiba bang·a mo, ino donani biaprang bang·a. Una agreba gipin fridge-rangko niangkugen, baita dakgipa damni aro kom damnirang donga, da·o na·simangna mesokanga. Degimna ianiara mama? Iade glass finish aganenga iakode. Glass finish. Whirlpool-ni. Iade 37,000 MRP dongenga. 37,000? Uno discount man·gen. Acha, discount man·gen mo iba. Degimna ia kom aganchimo iade dal·a biolan? Iade LG-ni ong·gen. LG-ni. LG smart model ong·aigen aro. Degimna iani damde baita? Iade 29,990. 29,990 na iani. 13 rembo. Oh, ya. Uno discount ong·gen. Discount ong·gen mo. Degimna una agreba fridge-rangkode aganangaha, degimna ia fan-rangara maidake fan-rang donga? Fan-rangde baita 1,000, 1,100 donga. 2,500-ni donga. Dakgipako man·gen mo. Una agreba sound box-rangko man·gen mo? Man·aia, ia sound box Sony-ni dongenga, FND dongenga. Iarangko na·simangna open ka·ede mesokatna gita man·jawa, ia Frontec donga. Unbaksanaba saoba da·o Christmas-ni somoio rangna sikenchimode iaba ino DJ box gimikon donga mo ma? Sony-ni donga. Ia gimikko na·simangna otrai mesoknade on·tisa man·kalgenok, unigimin iano mesokatenga. Christmas-ode aro bataibagen mal. Oe, oe, aro dongaigen. Degimna mama uachi na·sachi isang aina da·ode fridge-ko mo skanggipa bon·atchengna. Maina bang·batan damrangko aganjaode namnikja mo, unigimin damko atchongmo ia Samsung fridge-ni gimin na. Iani dam? Oe, iani dam 22,000 ibagen. 22,000 da·o iani compartment-koba nianggen. Uno discount-ba donga. Aro discount-ba on·kugen na. Inode aro drawer-ba donga. Nisu donani. Drawer. Unoba alu piyajrang donna man·a aro. Oe, oe. Rason gimikkon donna gita man·gen. Degimna iaba smart. Iade smart digital touch dongenga. Smart sai, smart maina aganenggipa fridge? 5 star oi. 5 star. Iade digital touch ong·gen. Acha, iani damara baita ong·gen, iaba smart fridge na? Iade 26,900 MRP donga, uno discount ong·gen. 26,900, saoba namen na·simang ia, na·simangna shooting ka·e mesokatenga, da·o iko nibone iako na·simang. Ianode door alarm-ba donga. Door, oh, egisa gamenga door alarm-ko donga na. Oi, maiba dake door indake kulia dongode alarm ganggen. Ade maian gamenga nia tik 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 gamenga mo. Ia homba, gamgipa. Ismo? Oi, nike gamai mo sound? Nike gamgen. Degimna ia gipinrangkoba niangkugen mo, ino bang·a fridge-rang gimikkon ge·sa ge·sa ke nianggen. Jedakode na·simang ibaimina ia damo man·angna keramo. Godrej-ni ong·gen. Direct ibaimingna ia damo man·anggen. Man·aigen. Bisong. Unigimin price-ko bang·batan agana on·anigimin price-ko sing·sange dal·e iani damko apo man·a Godrej. Iade 21,900 MRP donga, uno discount man·aia. Baita liter-ni ra? Iade 192 liter. 192 liter nanga, liter-rangko mitako sing·na gita jamaha. Unoba drawer system donga. Acha. Drawer donga. Ewe. Degimna iaba Godrej. Iara baita liter-ni? Ia 190. 190 liter. 5 star. 5 star, degimna iani damara baita ong·gen? Iade 26,900 MRP donga, uno discount man·gen. 26,900 aro discount dongenga na. Iachide chonchon kal·giparang, una agreba ino smart ong·kalgiparang dongama? Fridge, smart fridge-rang? Da·ode gimikan smart-an ong·aha re. Smart-an ong·a ta kaihamo. Iade digital touch-ni. LG ia belonge sila. 10 years warranty donga iko na, aga support features-rangko. Ianiba touch display donga. Iano drawer system donga. Nisu donani. Biapba dal·a. Ia nibo na·simang gimikkon nikna gita man·enga, ini nokningrangko. Eba smart inverter system ong·aia. 10 years mo warranty donga. Inverter-ba jakkalna man·aia. Inverter-ba? Fast ice making donga. Oh, fast ice making. Iani features-rangko nibo iarang gimikan donga. Na·simang ibaimina direct ia damon, mamani agangipa damon na·simang rangna gita man·gen. Iako screenshot ka·emna ra·bobo mo. Unode ia damon man·anggen, una agreba bia komiatkugen. Komigen, komigen. Baita aganachim mama damkora? Iade 27,900 MRP. 7,900, una agreba bang·a bino fridge-rang indiba gimikko mesokatode somoi cha·genok mo. Da·ode an·ching re·angskana TV-ona. Smart TV-rangona mo. Two, three. Degimna ia TV-rang donga, iani TV baita inch-ni ra? Iade 55 inch 4K ong·aigen. 4K? 4K Android. 4K Android. Android. 4K support ka·e TV? Oi, 4K support ka·e. Bapre. Ar ia ong·gen normal smart. Normal 43 smart. Inch. LG mo, smart TV. 43 inch. Na·simang mobile-on YouTube gimikkon TV-on nina man·aigen. Man·aigen, aramse. Man·aigen. Oi. Android TV-sa jokon mo. Unigimin smart TV ine agana. Na·simang Android gimikkon jakkalam, features gimikkon jakkalam man·aigen. Man·aigen, man·aigen. Aro ge·sa indake OLED-ba donga ia. 50 inch-ni Bullet. Oe, oe. Ia, ia. Iade bilsi 3 guarantee donggipa. Bilsi 3 guarantee. Guarantee. Iani damara baita ong·gen? Iani dam motamuti MRP donga, 50,000 MRP donga, uno discount man·aigen. Discount man·gen. Aro ianira LG ia dal·gipanira? Iadide motamuti 69,000 MRP donga. 69,000. Uno. Saba na·simang smart TV ra·na sikenchimode iako oke mina mesokna gita chinga man·dikgen mo. Maina customer ibode cha·jojok. Uni gimin no direct packing ka·e donenga. Una agreba chonchongipa TV-rang donga. Hai chonchongipa TV-rangko ino dongipako niangskanggen mo. Donga. Maina bang·batan TV damnikode ra·na man·ja. Uni gimin chonchongipa TV-rang aro maina 32 inch dongaigen. 32 inch-ara baitani, baita damira? Iani dam dongenga sisa, sisa. Sisa. Mane aro 11,000. 11,000, ino mairangko features donga, Android dongja? Android donggen. Iba Android-an? Android-an. Acha. Thik ase, ura? Uaba OLED, da·o mesokgipa. Oh, OLED na. OLED-ni, ai, uni damara baita ong·gen? Ode baita, 7-rangni bagi. 7-rang mo. Una agreba ianiko 24-ni donga. 24, ia baita baita ke dam ong·gen, ia ge·gittamni damara? Iade baita 7,000-rang dongaigen. 7,000, 6,000 dakerang dongaigen mo. Ian ge chanaiba aro mo. Dekone ia chini nikenggipa ia. Ia bilsi 3 warranty donga. Ia bilsi 3 warranty. Iani damko OLED-ko? Wane 7,000. 7,000 aro kosni? Uade apsan company. Apsan mo. Una agreba chonchongipa TV-rangba donga? Dongenga, dongenga. Dongenga, kom damniba. 24 inch-de minimum aro. 24 inch-de mo. Una agreba dal·a TV-ba order ka·na skoba man·a, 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 man·a. Mo. Ino fridge-ko mesokatjok, kumko mesokatjok, da·o oven-rangko mesokatgen mo ia. Na·simang nikenga iani damrang aro mairake ong·engen mitamrangde ino cha·anirangko taria. Ian aganataibo damrangko. Iade MRP donga, baita 7,900-rang dongenga. 7,900-rang ong·a mo. Bisong damko nimna aganaigen aro iba inchimode damko komiat uno da·si aganna aganengachim vacuum cleaner-ko mo. Ia na·simang nikna gita man·enga, ia vacuum cleaner donga. Ia jabol habi jabirangko sappa ka·anine ia nokningo. An·tanga robotic maira ong·jasa. An·tang. Oh, an·tang sappa ka·na nanga mo, nikem me·chikni. Na·simang ia nike sappa ka·na gita nangana. Iano gimikan moila gimikan chimongemna salope ra·a mo. Iani damara baita ong·gen vacuum cleaner? Vacuum cleaner minimum 3,500-ni man·aiga. 3,500-ni man·aignok mo? Oi. Acha. Uno aro 8,000, 10,000 model bang·a aro. Model bang·a mo? Jerake nanga man·gen mo? Una agreba maiba dongkema air cooler? Iade air cooler ong·aigen. Air cooler donga. Iani damara baita ong·gen? Iade baita 7,000. 7,000 dakerang man·gen mo. Una agreba dingtang dingtang company donga, donga, bang·e model bang·a donga. Dongana ia, mane ia, sample-na mesokatenga mo. Oh, sample. Mane mesokatengasa ino iba inchimode man·gen, location-ko anga tango mesokanggen, ia ripengrang na·simangna mingsa ia AC. AC. Saba AC jakkalna sikgiparang dongengchimode, ra·na sikgipa dongengchimode, ianona dokanona re·baibo, ia Panasonic-ni ini features-ko aganatchongmo mamana. Ide bang·e features donga ode. Khali Panasonic ong·ja, gumuk company-ba man·aia, LG, Samsung, gumukkon man·gen. Voltas, oi. Iani damara mairake ong·gen? Iade baita, Panasonic-ni ong·ade 40-rang gakaia. 40-rang mo, una agreba kom damniko man·gen ma? Mane ian 33-ba dongenga. Acha, 33. Ode Oscar company-ni, Oscar. Na·simang saba AC ra·na sikenchimode ianona re·baibo AC gimikkon man·aigen. Na·simang gipinchi re·angna gita nangjoa. Jeko nanga na·simangna mesokange una agreba washing machine da·o jojo mesokange mo. Oi, oi. Ripengrang uchi biap chakjani gimin chinga da·o ia washing machine dongipa dokanchi songota bini dokanchi nibaha bia ino store ka·e dona. Ino fridge-rangba dongkuenga, una agreba washing machine-rang donga. Na·simangna da·o joljol mesokanggen aro damkoba aganangjojolgen ne. Uni gimin video-ko niangaibo da·o washing machine iarangni gimin skanggen mama na·a aganatchongbo iani damara bainakerang ong·gen? Iani dam dongenga 12,900 MRP, uno discount bang·a. 12,900. Mane bilsi 5-ni warranty donggen. Warranty bilsi 5-ni. Iani mai company? 6.5 kg ong·gen. 6.5 kg. 5 kg. Mesokatbo iko. Bullet-ni ong·gen. Iako body-rangkoba on·tisa mesokatbo. Iade LG-ni ong·gen. Ia, iara? LG. LG. Iani mairake features-rangara? Iade semi automatic aganenga. Ge·sa wash, ge·sa dryer. Oh, ia ge·sa dryer, ia ge·sa wash ka·nanggen. Oi. Acha. Iade direct tengkichiba connect ka·na man·aia, baltichiba on·na man·aia, sirikode. Oi. Direct on·na man·aia. Iana bilsi 5 warranty donga aro mo? Bilsi 5 motor-ni warranty donga, oi. Tekemna iade smart ong·e nikenga iakode, on·tisa. Smart ong·ja, iaba normal-an ong·aia. Normal-an mo, indiba smart dake, oh, iade ge·sa wash, ge·sa dryer. Acha. Ge·sade wash ka·anina, ge·sade dry ka·anina ne, ba·rako ranatani, ge·sara su·sanganina ro, ia washing machine-ara ne. Aro uarang dongenga fully automatic aganenga iakode. O, iarangba dongkuenga. Fully automatic. Nikchina name. Biaprang chakchani gimin on·tisa, on·tisa mandikalenga na·simangna mesokatna, isini mesokatbo. Iade fully automatic, ge·sa wash, ge·sa dryer. Ge·sa wash, ge·sa dryer mo? Dryer, oi. Ianode na maiba, tanki de compulsory nangaigen ro. Tanki nanggen? Oi, tanki de minimum 10 foot height ong·na nanggen. Acha. Unode fully automatic kam ka·na man·gen. Oh. Mane, ianode khali power on ka·na nanga, start ka·na nanga. Uni ja·mano ia an·tangan gimikon ong·aigen. Unode aro dingtang dingtang function ba dongenga. Oi, dakoba iarang jakkalgijaba na power on start ka·oba iade an·tangan wash ong·aigen ro. Oi, oi. Deo mare ke jakkalna nanggen gute ra·gipasa uiaigeno. Oi, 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 uno ja·mano. Acha, iara baita liter ine agana chong mana? Iade liter ong·ja, kg hisap sa. O, kg, o, kg hisap sa. Kg sa, iade 1 kg ong·gen. Ma, na agana chong baita kg niko ra·o nambata namara? Noko mande komio ong·ode 6.5 an sufficient ong·aia ong·ode. Sufficient ong·aia mo? Oi. 8-koba nangja? Oi, nangja, mande kom ong·ode. Oi. Iano damara baita agana chong mama? Iani donga 30,000. 30,000. Iano ia ge·sagipanikoba agana chongbo, iara? Iade 24,000. 24,000. Iano iara? Iade 26,000. Ia 26,000. Acha, mama na agana chongbo ia washing machine-rangara baita kom damoni man·gen? Ekdom minimum 10,000 man·aia aro. 10,000, 9,500. Dike man·aia mo? Ode semi automatic ko aro. Semi automatic ko. Fully automatic ra·ode minimum 17 nangaia. 17. 17. Ai, rangde re·angna on·tisa mili jenga barangko. 17 rangode, endake size man·aigen aro, 6.5 kg. 6.5 kg. Iano ia ge·sa ia gaya re ra. Ode, maibani, Panasonic ni. Panasonic ni washing machine mo? Washing machine iaba semi automatic agan. Semi automatic. Simple, simple aro mo? Simple, ha. Ge·sa wash, ge·sa dryer. Ge·sa wash, ge·sa dryer. Ranatani aro ge·sa su·sangani. Aro iade front loading aganenga. Iakode front loading aganenga. Iade, ia ge·sa ba·ra on·na nangaia. Oh. Ian dike dakoba nambatama, ama kosa gita sikkoba nambata? Iade sapa bang·e ong·aia. Oh, ia sapa ong·bata. Dryer ba nama aro de. Ia nike nibo ripengrang iako na·simang nikna gita man·enga, nike okrakna man·gipa washing machine sa namade nambatana ne. Front loading aganenga iakode. Oe. Ia front load. Mane kana? Front load. Front load mo. Front load. Iarangde top load. Top load. Ne iarangde kosa gita ogipa ong·ani gimin top load ine aganana. Aba ma. Iade semi automatic. Semi automatic. Semi automatic ge·sa chamber ong·enga, ge·gni chamber aro. Oe, oe. Ge·sa wash, ge·sa dryer. Iakode semi automatic. Iara wash ka·anina. Oi, iakode semi automatic agane. Automatic. Una jerangan na·simang inverter ra·na sikachim inverter ba dongana iarang. Isi mesoka jamanga Luminous. Dal·akoba chonakoba man·gen mo inverter. Gimik dakgipaniko man·genna, na·simang baita damniko ra·na sika inverter man·aigen bini dokanona ibaibo gimikkon man·gen. Electronic bostukode ne. Indiba laptop man·jawa, mobile man·jawa, rangsan man·ja, chide TV, gimikkon man·gen, na·simang ia, na·simangna location-ko mesokatenga, na·simang dotnainiko ra·babo bosturangni, ebarangko taribo, video taribo naningba ra·benga. Angni shooting ka·enggipa, video shoot ka·gipa ia Luminous dakgipa. Ia na·simang niken Village, Smart Village, nimnamo ia dokanan ong·a. Iano jeko nanga na·simang man·gen, AC, fridge, gimikkon man·gen, aro iara Santipur re·gipa rama ia gita Santipur re·a. Dotnai ne. Lekimna ia chira uan Guwahati, ia nikatengipa ichibakta uan Guwahati bus station ong·aijok Dotnai. Lekimna ia chira uan Dotnai traffic. Dotnai traffic donga, iara opposite-ara ia Airtel ingipa na·simang sia nikenggen ia chi. Iano dingtangmancha Airtel office dongmatan sim-rangko tarigipa. Ia chi donga, lekimna cha·ani ringani palgiparang donga, lekimna ia kosakchira dakman dokan. Lekimna ia building panibo iano PP Lodge indakgipani sepangona ia na·simang nikna gita man·enga ia PP Lodge indakgipako. Ianni sepango donga, ia Luminous indakgipako na·simang sandiaibo aro phone number-koba screen-oba aro description-o. Una ripengrang na·simangna fridge-koba mesokatjok, AC-koba mesokatjok, una agreba washing machine gimikkon mesokatjok. Lekimna angni channel-ko minge ibode bisong discount-ba on·kugenna. Jerangan angni channel-ni through ibagenmo, na·simangna discount donga, na·simang angni channel-ni bimungko aganbo, unode na·simangna discount-ko on·genna ne. Bian malikan ku·rachakenga ne. Unigimin na·simang angni channel-ni bimungko mingbo aro mesoke ibabo man·a dipete. Unode na·simang bang·a bang·ja discount on·gen. Lekimna video-rangde rangsan nisoenggipa na·simang sakantikon mitela video-koba iano dontoainok. Lekimna changgipin video an·ching nambata video-ko niangskainajok.